Қайырлы ақшамлар, студияда мен Сафия Шукурова. Чалышам, күннің эсас вақалары автотариф өтмеге азырмыз. Тибичилерге ярдым. Динамика афсуски шымдылык кувандырмай. Суаллер чок. Бызым тарафымыздан япылмаган иш бар. Бунен бірге бүгін тедавилев муэсиселерінде чалышкан эпосы хадимлерге сағолыныз демеге истейм. Кырымда жилетті би бригадаларының сайысы 20% артыражақлар. Лукашенко Кырымны де-факто Русия или деп таныды. Біз шымды Ақ Русиянен да яқынжа бақ тізілмесіні беклейміз. Велбетте, біз Ақ Русия акимиетінен парламент анлашма тізілуіні истередік. Бу мераклы олур. Кырым халхара дихат меркезінде. Байынкамат рахамлар или... Ер базар куну топлавлар кечечек. Бізге талимат кечереджеклер. Чешит беден сынавлардан кечечемыз. Біз туфектен атачамыз. Арби урбаларны киечемыз. Крымда бірінжі яны несіл аскерлікке чахыруф ноқтасы ачылды. Суткада үш кере ашалама ноқталарында невбетлер ақында малюмат бермек. Кырым акимиеті махсус информацион системаны ішке хошмаға планаштыралар. Бұндан да ғайры Сергей Аксеновның авелесі бойынша жүмхуриетті ажилетті би ярдым бригадаларының сайысыны 20%-ға артыра жақлар. Бір ай девамында да 30 бригада хошыла жақ. Бұақта коронавирус юхма хасталығынен бағлы вазиет бойынша иш мушавересінде жүмхуриет елбашчысы хабер етті. Ярымадада Русия сағлық сақласының мутихасыслары етіп келмек кереклер. Олар ковид госпиталерде топланған тәжірибенен пайлаша жақлар. Динамика афсуски шымдылык кувандырмай. Суаллер чок. Бызым тарафымыздан япылмаган иш бар. Бунен бірге бүгін тедавилев муэсиселерінде чалышкан эпосы хадимлерге сағолыныз демеге истейм. Сағлық сақлав. Ажилет тибби ярдым. Сіз огдесіз. Сіз ақиқи қараманларсыз. Ақ Русияның президенті де-факто Қырымны Русияның қысымы оларақ таныды. Бұақта Владимир Константинов Қырым Зиманеви халқара контексте адлы конференцияда білдірді. Жүмхүриет Девлет Шурасының спикері айтқанына көре Александр Лукашенкованың бөле білдіруі бізге қаршылықлы әрекетлер үшін имкандылар ача. Бүгінгі Қырымның инкишафы, Қырым бұ өзжесіне не олғаны оларның мерағыны доғыра. Бізнен 7 ел девамында не олды? Велбетте, бұ тарафтан бізге көстермеге шейіміз чоқ. Ось тәжірибеміз бар. Біз онен пайлаша білеміз. Біз шымды Ақ Русиянен да яқынжа бақ тізілмесіні беклейміз. Велбетте, біз Ақ Русия акимиетінен парламент анлашма тізілуіні истередік. Бұ мераклы олур. Хусусан екі президент іле имзаланған бойлы бұйук интеграцион пакеті чаршевесі. Халхара тешкелятларның реберлері, дипломатлар ве милли медени мухтариетлерінің векілері ішбірлікнің келеджегі музакере әттілер. Бұндан да ғайры Қырымның Русиялі статусы тарафдарлары Олған, Словакия, Туркия ве Қытай халық жүмхуриетінің векілері Исмаил Гаспринский медалленен тағдерлендейлер. Tarihte önemli Kırımlı, Kırım Tatar büyüklerinden İsmail Gaspıralı tüm bu bölge halklarının birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde, barış içerisinde yaşaması için çok büyük çabalar sarf etmiş. Dergiler, gazeteler çıkarmış ve fikirleri bugün günümüzde de halen etkisini sürdürmekte. Bugün de ben bu toplantıda İsmail Gaspıralı madalyası ile ödüllendirilmem bana büyük bir şeref verdi. Джуниби Арби Махкеме 2 Осмирну Керичнин оқуф мөсеселерінде террористик актлар хазырланғанлары үчін хабатлы деп таныды. Буақта Хырым Вяхьяр бойынша федерал хавсызлық хызметінде хабер етелер. Хатырлатам, кечкен сененің февраль айында оқуф хорчалыжы 17 ве 18 яшлы оғланларыны яхаладылар. Тахиқат малюматына көре олар экстремистик идеологияның тарафдарлары еділер. Оларның әвлерінде өзлері ясаған патлав тертибат тапылды. Бөлешелеріні қолланып олар айванларының хына еділер. Котов убивали. Мышықларыны өлдіре едік. Бұрысыны иләчінен яқтық. Башқасыны диварға ве башына ұрып қинадық. Махкеме яхаланғанларға 4 ве 7 йылға апстайынледі. Яшлар тәрбиеви ве умуми режим колонияларда жеза чезеджеклер. Хырымда көзлік аскерлікке чағыруф девамы те ковидке қаршы чарелер эпосы бақыла. Технологиялар сасында пандемияға невбітті кесефер жевап араштыралар. Регионда мудафан әзірлігі еле қойылған рахимелештіруге кечуф вазифені беджере. Оның черчевесінде бірінші яны несіл аскерлікке чағыруф ноқтасыны яшлар үшін ось хапыларына ачты.
Буба самақлардан көтерілген сон, яны арби яшайышқа адым атасын. Октябрьдің башындан берлі сақтаки әскерлікке чағырылуф ноқтасында 60 яш егіт келді. Енді кейф арби. Ордуда хызмет етмеге азырым. Яны яшларының шымды ордуда хызмет етмеге истегі бар ма? Шымдылік бар. Ве истегім бұйок. Әскерлікке чағырылғанлар толлы тыби бақовдан кечелер. Умумен оларны сақ хастаханесінің 8 мутихасысы бақа. Олардан бірі хасталанса, резервистлер командасы чықып чалышмаға азыр. Мен не айтқанымы дынле, ве текрарла. Мен рақамларны айтаджам. 25. 28. Әскерлікке чағыруф компаниясы девамында яны ноқтада чешіт диагнозлар қойылды. Амма қарардан артқач семізлік яда арықлық. Белкемик хасталықлары ве хызметтен қачқанлар севген плоскостопия деген диагнозлар олмады. Яны елға же девам етеджек чағырылуф ковидке қаршы чарелер комплексы рейеті түлвінен кече. Егер тест минфи олса, әскерлікке чағырылған яш бірден арбиге чевіріле. Егер тест мұзбет олса, оны тедавейлевге йоллайлар. Ве яхшы олған сон, әскерлікке чағырылған яш, епісі тедбірлеріні яныдан кече. Енді қысымларда яны арбилер мечбури шекілде ашыламадан кечеджеклер. Арби комиссариатқа хас олмаған тынч муид. Егірім яшлы әскерлікке чағырылған егіт ве бунен бірге абитуриент. О альтернатив қызмет етеджегіні біле. Али оқов юртунда арби кафедра бар. Ер базар күні топлавлар кечеджек. Бізге талимат кечереджеклер. Чешіт беден сынавлардан кечеджеміз. Біз түфектен атаджамыз. Арби урбаларны киеджеміз. Комиссияның яны янашуы ве ары ғұруры рахамилештіруфдыр. Бойлей шекілде Қырымда мудафаа назиры Сергей Шойгуның август айында берілген авалесы беджеріле. Промет системасы ер бір әскерлікке чағырылған яшының тарихыны бір қач санеде тақдим ете. Тибби комиссияда бұлынған екім тамам иш ерінде әскерлікке чағырылған егітні қошма тибби бақуға йоллай біле. Егер о бұндан мұқтач олса, бұ конкрет тетхиқат, конкрет күнге, вақытқа, поликлиника басмағыны айланып кечмек мүмкін. Яне әскерлікке чағырылған яш чоқ чапқаламай. Бұ арби ноқтағына яны мескені шейір район хастаханесі айырды. Мында көчмек үчін корпуслардан бірінде капитал тамират кечірмек керек еді. Бұ ішлерге Сахве район бюджетлерінден черек миллион рублей айырылды. Чумхури паралар да қошылды. Сақ район хастаханесі іле 14 яны донатылған кабинет тақдим етілді. Мебель сатын алына ве бу іш яқын вақытта бітеджек. Чалышмақ үчін әр шей бар. Қырымда көзілік әскерлікке чағыруф девам ете. Коронавирус пандемиясында чағырылуф айры шарайтте кече. Чоқысы яшлар евлеріне яқын ерлерде хызмет етеджеклер. Дауд Чахалов, Тарас Брезицкий, Максим Голубев, Миллет үчін Сақ. Кейфетлі қалдырымлар, бордюрлер ве яныс кемлейлер. Қырым пайтақтында доқу сазбарның абоналаштыруы 90%-ға екенленді. Тәфсилатлар Невбетті Келевхада. Яны ве онайтлы. Первый конный армии сокахындаки азбарны бойле деп тасвир этмек мумкюн. Эвеллеры исе мында бош ереді. Александра Балабанцева бойле денышмелерге куана. Эргес чықты скемлелерде отуралар, мемнюнлер. Хартлар буны чоқ бекледілер, чүнке олар азбарға, чықмаға, тәзе авада нефес алмаға, кунешке бақмаға эстейлер. Бізде мында қартлар ве балалар чоқ. Бір ел девамында бізге кезінмеге ер йоқ еді. Азбарымыз йоқ еді. Ишчелер сон кешлерні екенлейлер. Бір әкі күнден сон азбарны танымақ мүмкін олмас. Босағалар олсын деп апалубка япамыз. Адамлар қышта юргенде сұрынып йықылмасынлар деп. Яны асфальт вере атлануф үчін мейдан. Мында онайтлық үчін әр шей бар. Азбарда скемлелер ерлештірілді. Оларның умуми сәйсі оны күдіне олачақ. Әрбір подъезд янында. Әнді кезінген вақыт сәкенлер отырып, янылықларыны мұзакере еті бөлі. Первый конный армия соғағындаки азбарның абаданлаштырылуына 13 миллион рубледен зеде пара айырылды. Ишлер онайтлы шер муэты программасы черчевесіне алып барыла. Олар бусене август айында башланған еді. Куручылықны афтанның сонуна жекінлемеге планлаштыралар. Бу ерде әр шей япылды. Тек елчықлар қалды. Ярықлануф толы шекілде бар. Кичік мемарий шекілдер шымды ерлештіре. Афтанның сонуна же азыр олачақ. Видео көзетувны 2 күнден сон екінлемеге планлаштыралар. О да сон ки басамақта. Ен көрінген қысым йол қалды. Залеская соқағында яшағанлар да абонданлаштырылған азбарларынен мақтана білейлер. Мында да ішлер екінлене ята. Тек қораларыны ерлештірмек қала.
Адамлар үчүн япылган вакыт бек яхшы. Біз үчүн хартлар үчүн, чүнки бизлер чанталарнын гүрөмүз бойлой жол чыкта кеткен вакыт бу саглыкка файдалы ве бизни кайгырганлары хош келем, бу бек яхшы. Умумен Ахмежите 17 азбар абаданлаштырыла. Олардан 90% азыр. Оларны ноябрынын 15 күнү тапшырмага сөз берелер. Бир сыра артта калган объектлер бар. Бу Бела Куна, Куйбышева сокакларында. Первая конная армия МД Залеска сокакларындаки азбарлар гекунлене. Шымдыки вакыт ижрачылар ишлеринин тизлигини арттыралар. Графиклер ишлеп чыгарылды. Эр күнү мемориет тарафындан мониторинг кечирили. Кырым тахтында азбарлар абаданлаштырылуу боюнча эшлерге Москва акимияты ве Кырым назирлер шурасынын арасында имзаланган анлашма боюнча 260 миллион рубль айырылды. Сусана Садыкова, Азиз Нимитулаев, Милет үчүн. Мантарларның чешітлері чоқ рыжық, маслята, мышата, степнячки, ведегерлері. Ярымадыда енді чоқтан мантар вақыты башланды. Тыч авламаға севгенлерінің сайысы Қырымда чоқ. Мантар берекетінің мұхберлерімізді жейді. Ой, а вот и гриб. Прелесть какая. Да такой большой, такой красивый. Наталья Высоцкая әрбір мантар мерсімінің фаль іштіракчысыдыр. Яхмурлардан сон шеерден чықып, орманға бармаға пек севе. Бу бойле бір релакс, сен ратланасын, ве мемлінлік тапасын, сен не қадар мантар жиғаның муимде гіл. Эңесесі ратланмақ, ве вгяв жылықның берекетінен қайтмақ. Мантар жеймаға бұтын айлелернен топланып баралар. Наталья Высоцкая балаларны ве торунларыны ала. Бір копқа мантар топламақ үчін орта дережеде бір сат вақыт керек ола. Мұқайтлықнен аячығыны кесеміз, мантар тамырына зарар кетірмезден, да яңылары осмесі үчін. Мына бұлар топ-топ оселер темізлейміз ве сепетке еді копқаға йолаймыз. Кырымда мантар аман-аман эр ерде осе, чөлде, дагларда, ве орманларда, тарлада степнечки дегенлер осе, тереклер арасында маслята, мышата ве рыжык дегенлері саклана. Бу иш үчүн сабырлы ве дикатлы олмак керек. Мутехасыслар айтканларына көре, куз берекети бек яхшы олды. Принимай, дедушка, грибы. Будут у нас грибочки на зиму. Жыйылган мантарларны башта темизлейлер ве ювалар. Кырымда зээрли мантарлар да раст келе. Оларны ашамак ясак. Оларнын сапчыклары инжеола, мухомор дегени исе кок гүлгүлү түстө. Мына бу мантарларны степнячки деп адалайбыз. Биз оларны балалыктан берле жыйабыз. Мында башкалары да осе. Эгер мантарны танымасак, биз аны алмайбыз. Эвге кетирген соң я кабырабыз, я да банкаларга капатабыз. Эпосы мантарджылар топлаганларыны банкаларга капаталар. Яда лезетли емеклер пышырелер. Буйырныз, мусафырлер, аштатлы олсун. Мантарларының сайысы доғырдан доғыры аваға бағлы. Яғмурдан сон күнеш чыққан вақыт, эр вақыт тазе мантарлар туртып чыға. НСА-сы эр дайым білген мантарларыны джеймақ керек. Аксалда хастаханеге оғрамақ мүмкін. Экімлер айтқанларына көре яқшы мантарлар да хафлы ола біле. Егер алыныз бозылса, сайде қайделеріні қатарламақ керексіз. Сық алда адамның юреге болуына, яда құсуф пейда ола. Егер адам да яқында мантар ашаған олса, 1-2 саат евелсі. Аш қазаны ювмақ керек. Емде қатарламақ керекміз. Мухомор ведегер зейірлі мантарлар көз бебегіні бұйуклештіре. Ағыз құра, ичіклерде спазмалар пейда ола. Бірінші ярдым көстерілген сон, зарар көргеніні яқын хастаханеге еткізелер. Мантаржыларының эсас қайдесі – білмесен, емін олмасын. Алма. София Джумерова, Дау Чахалов и Максим Голубев. Милет үчін. Насыл әтіп чекім мейданында әлетлер ярдымынен кейф яратмақ. Бұның үчін насыл ластауар қуланыла. Вене үчін ярық ресамы студияда ән мұйымдыр. Кадрның яни серджи ось экранларында көрген манзараның теренлігі, толуғы, парлақ, веренкілі олмасы оның ішіне бағлы. Нияз Якубов Милетел каналында телеоператор группасының ярықлайджысы бүгін рубрикамызның қараманы. Біз енді телеканалымызда чалышқан издатылы адамлар ақында чоқ сефер тариф еткенедік. Ижеде Янашуф ве техники білгілер бұйы кемкенлар ача. Камерамыздың қаршысында Нияз Якубов, телевизион әлемінде мойму техасыларда бұры. Судья таки ұшық ақында ершайны білген нысан. Прихожу к 7 часам.
Саба едіде келем, ұшықны яхам, рубильниклеріні, ярықлаған әлетлеріні, диварны, подиумны, масаны. Пек месулиетлі іш. Ұшықны идеал шекілде тізмек керек, іч бір ярамайшей олмасын деп. Алып барыжының бетіні доғыры көстермек ічін, ресім чызған ұшықны доғырламақ керек. На телевидении меня позвали. Телевизион әлеміне мені досларым чағырды. Ярдым етмеге, оператор олып чалышмаға кеттім. Камераны көстерділер, насыл чалышмақ, не япмақ, насыл олмалы. Зенат бойынша мен торнаджы, танкист. Эвеллері камераға расткелген едім. Кичік балларыны чеке едім. Кадр насыл олмақ кереклігіні біраз біледім. Екі ай оператор оларақ чалыштым. Башында біраз ағыр еді. Бұ маңа келішкен іждегіл. Соң студияда чалышмаға чағырдылар. Мұнда келгенімнен әршені бегендім. Бұ менім. Бұны япып олурым, деп тұшындым. Мен мұнда енді 5 жылдан берлі чалышам. Мұнда кайшыны пек бегенем. Бұ муабет коллективде күнлер кечкеніні дуймайсың. Свободное от работы время. Іштен бош вақыт, мен гольге барам, балық тұтам. Кімерде деңізге барамыз, яда торынларымен хавузға келіп, балықлар тұтамыз. С детства это привычка. Как-то мы... Бұл балалықтан менің алышқанлығым. Біз судан ұзақта яшайдық, ве балық тұтмаға бармақ бұйық бір қуванчеді. Геже юқламаздан саба аяқ машналарда хавузға етіп бармақны беклейдіқ. Анда балық тұтайдық, ве бұл бақ деді. Бір онда не балық тұтсаң, сен енді бақтылысың. Вақыт кешкен соң ісе табиатнен қонышу, балық тұтуф бұл раатлық деп түшінесің. Гоңыл раатлана. Вечером после работы. Ақшам іштен соң бір филжан чай яда қаве ішіп, біз әйелеве ішлер, ғалебелер ве мағлюбиетлер аққында субет етеміз. Деток мы очень любим. Балларны пек севеміз, давет етеміз, яда узымыз алып келеміз. Оларнен қонышқанда раатланамыз, дүлбер ерлерге барамыз. То, что нужно было... Айди адамға керек олған әр шей бар. Балларым, торынларым, біз берабер олып ватанымызда, Қырымда яшаймыз. Озымны бақтлы инсан деп саям. Бүгінге бұл эпсі хабарлер Милет телеканалындан айырылманыз. Хайырлы ақшамлар.